Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Rubison Karbi Vlogs. Oh, donmarlitum, pini a-vlog abang ke, oh, nelitum arong arat do-an, oh, tovar kachesemarji pu. Lasi nanglitum ta labangso video mate labangso vlogs ke kecheng pen cute an alam nik thornon. Oh, donmarlitum, dak nanglo nangli kesang ni. Damnang mo guri. Damnang, oh. Oh, donmarlitum, non abang ke kam klem damji aphan mate tovar kahelam damji aphan dambomlo. Rongbe rongtha kachehelat mesen nangji aphan lapen sarlar atum kachehelat atovar mesen nangji aphan non kasemar nangji aphan dambomlo. Jo. Udi menta. Aphrang nama dola. Lapen ke donmarlitum, oh, gari pen kedam kevang mesenji aphan ta non kasemar dampo dambomlo. Donmarlitum non panbom pangthai ponbomlo. Nelitum abang ke pan atumlo lapen, oh, lapu tovar keman mejo lapu kepakla ma lason longle. Lason longle kethok atum abang ha aphi dola. Klem lokloklo rong tovar menangji pu kabor-i. Salam isi. Pini kami klem lak ma lak le mo ko. Lak le? Pakka bo? Original. Original. Oh, donmarlitum kepan lokloklo, na tangtelang, hu thang nangtelang. Kami klem lokloklo jo. Arni kangsam mate, arni avelo mat klangri, donmarlitum ingting rit nama didi. Oh, donmarlitum, non abang ke tovar pusitame semar tangthelo, lalom likbuk likvor kedo-an ta lapu arlong mate son longle pen teithelo, mate son pacheklam thei athelo lapen ke arve kejang ahut pusitame lapu, pu tovar ahin abang lang vangvelo lapu lang kevang ahor thothelo. Jo hala pu ta semar thei, semar tanglir janlirlo. Oh, lasi donmarlitum, pini a-video mate pini a-vlogs ke lapu anchotlo. Lasi ilitum puthot a-vlogs mate a-video along le chetong pon thuiklo nang. Nanglitum jongsi la neli channel mate la neli video kelang pen nanglitum nangli ning ingsam pulote like ta pi-ik tha lapen hala comment podim comment pusitame nanglitum nangpidun-ik tha. Lapen nangli jirpi jirpo do-an aphan pusitame nanglitum share-ik tha. Lalo lasi puthot a-video along le ilitum chetong pon thuiklo nang, dome thakme, kurvangthu.